Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadag iti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat adumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag, naragsak ka na bindisyon nga aldaw kada kayo amin papagayam. Ti surat nga intay drama ita, kat nagapu iti pagayam akayat na ti agpailingad iti nagan Avanji, manipod probinsya ti La Union. Ngem sakbay na, makablaawan man pay ni Sir Nestor Aitona, kablaaw manipod ka ni Ma'am Prema Bello, tinagilian Lalo, Cagayan. Shout out met ka ni Sir Francis Tuban di Tala Trinidad, kablaaw manipod ka ni Ma'am Aubrey Tuban. Makablaawan met ni Ma'am Lucy Rivera, ni Ma'am Agripina Lazaro, ka ni Ma'am Marive Kibael. Makablaawan met ni Ma'am Mary Jane Gahete di ta Malaysia, ni Ma'am Nati Agustin ka ni Ma'am Leonora Bautista. Makablaawan met ni Ma'am Nida Nieveras, ni Ma'am Belinda Ramos di ta Toronto, Canada. Shout out met ka ni Ma'am Arlene Gutgut di ta Hong Kong, ka ni Sir Oliver Gutierrez di ta Umingan, Pangasinan. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Dagiti daduma pay akablaaw, intay ibasa kadagiti sumarsaronupay nga upload tayo. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni pagayam tayo Avanji. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, sakbay ti amin idanon kumanpay tinabara apan ang kablaaw ko kada kayo amin amang bukbukal kadagiti drama dito YouTube. Nang runa dito'y programam alagip ti napalabas. Nakapagsurat akmet tapno inak ibinglay to'y pakasaritaan ti biyag ko adyak tupulos malipatan. Itapay laeng dumawat akon iti pasensya gapu iti kinaatiddog ken kinagulo to'y surat ko. Ket ano samlakuman nga iornos iti kasta ket napinpintas ti pan nakaidrama na. Narigat ti adda akasasaad mi iti biyag. Ti amok idi kat agbalin ananam ay ti biyag ko iti puder ti lalaki anak asawaak, ngem nagbidutak, gaputa nakarakaro matgayam arigat ti malakamak iti dannana. Rugyak man nga rod ti agsalaysay idi addan iti kolehyo dagiti duwa nga anak mi ken ni Marshall. Kastoy man ti pakabuklan ti amin. Oh, mangan kan alak hay. Kinirog kan prito nga itlog ti pamigatan. Isumat lang ti sindami itay. Imo na kami lang anangan, ta sumrak pa'y dagiti anak tayo di pagadalan. Oh. Oh, at iti kapem. Nakalalailo ka talaga, muta niya. San ka pa'y lang nga nagbalbaliw? Asikaswan naklat ta itilikodan ti amin. Kat, si kangay nga ta, Marshall. Kaano kantong agbalbaliw, ha? Kaanon tupay nga ikam iti patag dagiti sakripisyo nga aramidag para iti pamilyat. Nata, bigbigat na, Banji. Di mo dadahilan taldaw ko ni. Agdrama ka man ako na akon. Pudno mo ti bagbagak, saan ka di? Nita, di ka lakuman hinday dayaw. Kas tamit lagayam ti isungbat mo. Kas kala agbibiyag abaro. Kas laawan pamilyam iti kastangar aramidam. Napatpatagpay kit din ti bisyom, ken dagiti barkadam, ngamda kami a pamilyam. Tumalnakan, Banji. Di nakpagpungtutan ko na eh. Kaslaawan ser-servimiken ka. Kasla saan kami anapatagken ka iti kasta pampamayam kada kami. Ngam oray no kasta, napatag kalatta kada kami. Ay ayatan kalatta, Marshall. Salbag kitay! Makapawan ka na sa mangan! Di ta ka malangan! Kat papanamon ngay, Marshall! Awan bilang mo! Agsubli ka dito'y, Marshall! Marshall! No kasta, talaga nga ro da kabuteng nakati asawam, pare Marshall. Ay kat siyempre May sala nga buggaw ko. Tumal na dagos pare.
Ti ko namkit di, talaga na sing pati asawa, Marshal. No sa bali lang, ay sos. Ang mga no inarmalite na kan, babae ni tingiwat na. Saan lang nga ta? Ang mga no di nakapaikit di pa kanan itinaimas. Ha? Di na lang mabaling aramidan tigas ta kanya, pare. Pag ko naamat, pare, Diyak matpakpakanan ay itinaimas no dumteng tirabi. anya? Mawata mo siguro hindi kahit kausawan, pare, Tony. Dahita ka diti makagapuno apay adi nakamasinaan ni Vanji? Nga uray nakadado ti bisyong pare? Ti loving moments mo, ha? Katuwa na. Iso si ka, pare, Tony niya. Tuladon na, tapno di na kan pakibibiyangan da sawam. Nang runa una iti kwartam. Iti kasta, adla paginom dahit ti minalem. Una, pare. Ne, aldawan Ang apay nga da kayo pa'y lang dito'y balay. Apay, awan ka di sirak yu itaan na ko. Ada, nanang. Si Kangay, Jasmine. Adamat lang, nanang. Oh, kat. Apay nga rod adi kay na panag-eskwela. Apay, ada ka din ang buli kada kayo? Awan, nanang. Awan matlang kanyak, nanang. Ay, matlagayam. Kat apay nga rod ngay, adi kay simrek. Amuyo mat, no kasano tirigrigat ko amang isaksakad iti panagadalyo. Ayat ko laeng ang makaturpos kayo. Kasanumat ngamin. Siya lang hindi sana nakabayad iti group project mi. Singir ti leader mi, nanang. Ha? Uray siyak, nanang. Didak kanon isali iti sumaruno a group project mi. Ngamin, nagtiwadak kanong agbayan. Kasta ka di. Ay na, pasensya kayon anak ko. Amuyo mat at ibiro ko laeng tiiyan anay ko agas gastusin tayo iti inaldaw. Apay ngamin aya, asaan da kayo atulungan ni tatang, nanang. Agtrab-trabaho nga agpaiso. Ngam para lang mat iti bukbukod na. Bayan nyo latan di amayo. Alaala, agrubat kayo ket din, tasumrag kayo matlaang ita. Ikan kayo iti pagbayad yo anak ko. Usarin nyo pa ilang ti pagbayad ko kumaitidan hum kan kuryente tayo. Amangan numaputdan tayo manan iti kuryente akas idi. Nakababain ka iti kaaruba. Kan may sa, nagrigat ti maturog kan agreview, no awan ti kuryente, nanang. Ala, di kay agnanag tasaanan ang maulit dayjay. Siya kunti makaam mo, ipamuspusak ti amin, anak ko. Adtoy ti kapem lakay. Ay, agyaman bakit? 8, 9, Na, 10. 1, 2, 3, 4. Nay, kurang samat to'y inyawat mo kanyak rin ataw. Apay, daytoy laang tinapasadam itinagmalam. talaga akurang ta imay di anak ta, ije paradaan, ket umututang. Iso nga inikakon imbagak nga uray dinan bayadan. Ay, mas asyanak ijay anak tarinataw. Uray siyak nga raw bakit? Agam, adala tama dagiti gundaway ang masursurunak. Ngamen, uray abuswan ng ti asawa na, di na paila kaya tasinaan. Ay na, makapaungat ti kasjay nga ramid na. Ay na, amumutan no kasano ti panagayat di anak takin ni Marcial. Mangnamnamalatamot ni Vanjay ngagbalbaliw tumatlaang ti asawa na. Bakit? Oho, adapay nga ta panagbalbaliw ti kasjay klasin ti tao. Panagkunak katawanan, ti rumbangkan kwa na, kat panawanan dagiti agiina, barang isaw ti pagnakman na. Talaga, Insan Maylin? Kukuha mi amin dagito at chocolate kandilata? Wan ko naklangaraw dan insan. Pasalubong ko amin kada kayo dayta. Kan kadagiti kakaanakak. Ay na, agyaman nak Insan. Daytoy pa T-shirt kan pabanglo. Parakin ka dayta insan. Ay na, agyaman nak ka talaga Insan.
Nabayag matan ajak nakagatang iti baro at t-shirt ko kan. Okat, kumusta kayo matan? Ni Bayaw Marshal, kumusta matan insan? Dayjay, kas iti sigot insan. Kayat mo asawan, aging ga ita saan pay lang ang nagbalbaliw di asawam? Irresponsable latta insan? Kas tangarod insan. Angam oray no kas jay. Kaasi na tadinak mat kabkabilan. Kas tamot tandag iti anak mi. Wen ngam saksaktan na materik nam, gapo iti panang baybay ana kada kayo. Insan. Ay na insan, kasanumlaangan ang mapaadal iti kolehiyo dagiti kakaanakak no kasta. Iso ngarod nga aramidak amin akabailag. Tapno maisakad ko lang ti panagbiag mi. Kaya't mo kadita itugot ka ni di Hong Kong insan? Ha? Imbag ijay tadakdakkal ti sweldo ngam ditoy. Maitad mo ti kasapulan dagiti anak mo. Ang asinon to ngayon ti mga iwan kadakwada no bilang laang insan. Kan may sapay, awan met kwarta nga aramatag. Ay na, awan parikot iti dayta insan. Ti kayat ko amaamuan, kat no intrisado ka iti bagbagak. Ay, kuha insan. Kaasimot dagiti anak mo no di da makalpas iti kolehiyo. Anya nga iti ammo tayo, amang ano iti iya adayo makat makaamiris matan ti irresponsabling asawam. Bakit? Apay ka day nataw. Dandan ni di mo matsardengan di anak ta akulkulitan asumurot kin ni Maylin iji Hong Kong. Napanunot ko nga men, ababaan iti dayta, kat maya dayaw ti anak ta iti dayjay a Marshal. Malaksin iti dayta, madaan pa iti napintas a masakbayan dagiti apo ko ta. Adaak ditan bakit? Ang adalat tamo idanag ko. Amangan ngamin no ad-adda amadadail ti pamilyada no bilang laang. Ay narinataw, kumontra ka man ako nakaon. Di mo ngamin ununaan dagiti pasamak Ay ako. Apay, di mo makita tikas taunay arigat ti anak taga po iti irresponsable nga asawa na. Ay, bakit? Tilaang matkat anak ta ti mga aramid iti pamuspusan tapno mabiyag ti pamilyada. Awan mo may tultulong da dya, Marshal. Punaw nga da trabaho na, ngam di mangtad iti swildo na. Adda makit di puntum bakit? Ang jak ngarod maliklikan tag panunaw. Ang mga no nakarkaron amarakrak ti pamilyada no umadayo ni Vanje. Advance ka manan nga agpanunot ako nakrinataw. Maday, ti kasta. Teresa, Tulungan naki di ang mga lukoy iti anak ta. Tapno umanugot nga agabrawt. Kat kasanungay anak kaw, nakapagdesisyon ka kadain iti ibagbagan ni Maylin ken ka. Saan pa'y nanang? No dagiti anak mo ti pampanunutam, awan rumbang apagdanagam kunak manan. Adda kami mat ken ni tatang mau. Da kami ti makaammo kadakwada. Di mo ko mapanunutan nga idurduron ka nga umadayaw. Tilaang mat pagsayaatan yu ti pampanunutan anak ko. Nanang, Sayang mat day dya trabaho anak ko. Amangan no talaga aday dya tinayran ta aparaken ka. bayan nyo nanang. Tapanunutak ana imbag ti ibagbagan ni Insan Maylin. Kawan na amumat nga awan ti may tultulong mi kada kayo. Nang runa no may papanay ti kwarta. Manumat laeng nga iti mabirbirukan jay amam iti panagpaspasada na. Isu nga agpanunot ka kumaan na imbag banjay. ikuyog na ka ni kasinsin mo pa agtrabaho yung Hong Kong kunang Vanje. Wan lakay. Apayakas la maragsakan ka mat, Marshal. Ay ka siyempre Adayo dagdakil tikita mi dyan, ngam iti ditoy. Saan mo mabirukan dito iti masweldo mi iti binola ni dyan? Yan maisa, nakunampay nga awan ti gastusam nga gabrol. Isumat ti imbagan ni Insan Maylin lakay. Ti kanon agbalin abos ko ti makaammo iti amin agastusak nga agpahongkong. Ay kito manugot ka na. Swerte dahi tan Vanje.
Anya, Ay sos, nagando ti kayat nangagabron, ang mais-iskampay piman na giti duma. Idin to tasika, ket trabahon ti umas asidan. Ay na, anya pala aramidam. Una mo na. Gundaway mo ta. Ang mga no ibabawi daway, sayang mo. ang kasano kayon kadagiti anak ta. Ay na, natakkilan na kita nakta. Saan na masapulapan bantayan. Yan may isa, di ka agdanag, tadak man. Jack, idaway-bayan bakit? Sigurado ka? Ketuwen, sigurado bakit? Siyempre, kahit kumot amaadaan tayo tinapintas sa masakbayan. Iso sumurot ka ni ti kasinsin mo ijawong kong. Dinak man laang linapdan ni Marshall nga gaprod. Kasla pagaayat na paikit ding umadayuak. Ang pudno nga ta tinakunana. Adi na baybay ang dagiti anak mi. Nanang? Nanang, nakadadayo mo tinakaiturungan ti matang yo. Apay, adda ka di parikot? Nagapa kayo kadimanan ka ni tatang, nanang? Ha? Ay iko ha. Saan anak ko? Saan amay papan kinitatang yo ti pampanunuta? Anya ngay nga rod day tananang. Kwa. May papanda ito'y kini Antiyo Amaylin. Apay ni Auntie Maylin, nanang. Kuy-kuyugan nak ngamin nga agaprod. Anya? Di yu ibaga nga ibati da kami iti poder ni tatang, nanang. Saan, nanang? Di mi kayat nga umadayo kayo. Pudno ti kinuna ni ading ko, nanang. Para kada kayo matlaang da ito nga aramidak anak ko. Ang nanang, Jakmat kayat apanawan kayo. Angam kayat kayo nga ikan itinapintas masakbayan. Nanang, Iso asapay kumata maawatan dak anak ko. kasano kamin kini ading ko, nanang? Saan abale? Takanayon da kayon tumat nga umay pasyaran ni lolo kun lola yo dito'y balay. Kan maysa, nagkarimot ni amayo. Adi da kayo baybayan kabayatan ti kaawan ko. inton bigat gaya man ti ipapanaw yo ka ni Maylen, anak kaw. Wan nga rod nanang. Kat, nakasagana ka kadain. Naisaganam kadain dagiti rumbang nga itugot mo. Wan nanang. Kahit apay nga ron nga, akas taunay nga unag, ti panagsinaay mo, anak ko. Malading itanak lang amin, tatang. Nanang, ngamin, itaakla ang amayadayo kadagiti anak ko. Kan kada kayo amin. Alaki agan anos ka, anak ko. Sana balay, tamabit lang mo, deta dua atawan. Tatang, Panunutem lata ko man tinapintas a masakbayan, amay paay mo kadagiti anak mo. No adanton urnong mo, di mabalin munton ti saan nga agabroad. Iti kasta, agdadan na kayon tumatla ang kadagiti anak mo. Puno ti kinunan ni nanang mo, anak ko. Temporaryo lang mo ti iya adayom ita. San ba nga agnanayong? Kun may isa, mabalin mo mailata ka na yun makita kin makasarita dagiti anak mo. Babaan iti cellphone. Saan ka day? wan matket di tatang. Isungawan rumba nga pagdanagam anak ko. Ada kami mat amang kita kan mang subaybay kadakwada. Gusto na ading ko. Di ka nagsangit. Itaam mo. Limlim tagan dagiti matam. Gapo iti ka sa sangit mo. Wan nga agpaiso anak. Kita uman Imbes ajak ko makayatag sangit. Makasangit akmatan gapo iti makikita ka lang. Kas najak ngamin kabalan, adi kay makita kan makadan na iti mano atawin nanang. Ala, bayam anak ko. Taka na yun nagtumot ti umawag. Kan may sa, mabiit lang ti panaglabas ti aldaw. Sigurado adi tay mapupuutan ti panawan. Kat agawid ak tumot lang ang adakos. Agsingsingpot kayo kumawan. Di yo suksukiran ni lolo kan lola yo. Tungpalin nyo dagiti ibagada. Kastamot tan ni tatang yo. Wan nanang.
Hustunan, Jasmine. Di ta ko mapabalunan itiliday ni Nanang. Husto ni manong mo, Jasmine. Ala, husto na nanak ko. Basta, ti kariyo ananang, di yu liplipatan. No makaurnong kayo, saan kayong to na pumanaw? Wan, anak ko. Promise? Promise, anak ko. Anya ti agururay agasat ka ni Vanji ije Hong Kong. Agbalbaliw nga tameten ti asawa na? Papagayam, denggan intun bigat ti may kadua apaset ti pakasaritaan ni pagayam tayo a Vanji. Dito'y laang programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangat. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadag iti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tedadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat kan mangipatulod kadag iti kapadasan nyo iti biag, adiyon to pulos malipatan, ang nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income or nosan, kan idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. Naimbag ka nagasat nga aldaw kada kayo amin, patgan mi adomdomngeg. Iti daytoy agundaway, may samanen asurat, tinta ikan biag. Daytoy asurat, ket nagapu ka ni pagayam tayo, nga Romeo. Kastoy man tilinaon, ti surat na. Dear Miss F, saan kami nga iso ti baknang? Sakto laeng ti adda akabibiyag mi, ngam na nga to ti standard ko kadag iti anak ko. Ti kayat ko, kat kanayon nga isuda ti bida, uray pa'y idi agad adal da pa'y laeng, nga aging ga ita taag trabaho dan. Ngam maysa kadag iti kambal nga anak ko, tinakapoy ti pakinakam na. Ket tapno nalawag ti amin, kastoy man ti pakabuklan na. Chanel iha, anya nga iti maawat mo nga incentive. Tasi kamot ti Employee of the Year iti kumpanya yo. Trip to Hong Kong, mama. Ha? Tour? Talaga, iha? Itugot na kadimat, Janelle? Siyempre, di mat imbagakan ka. Ano sa dino ti ayan ko? Rumbang laan nga adda ka mat. Ni mamom lang ang titugot mo, Janelle. Papa, Oh, Janos. Agtrabaho ka mo tanasaya. Tapno makagunod ka mat iti incentive akas ka ni Janelle. Sana day dala umasasa ka iti kambal mo. Uwan pa pa. Papa, Ni mamam ti ikuyog mo. Tapno makapag-relax mo, ha? Sigurado na bambanugan. Nabambanog ang mga sasikaso kada kayong agkabsat. Ay na, okay aklang mat. Obligasyon ko ti mga iwan kada kayo nga anak ko. Kan may sa nasaysaya at matlaang no da kayo nga agkabsat ti agkuyong nga agpahongkong.
Enjoyan nyo tagpasyar habang ubing kayo pa'y. Mama, dakailatan ka ni Janelle ti agkuyog. Ngamin, saan kayo pa anakapan iji Hong Kong? Sa nabalik kanyak ta ubingak pay, mama. Barang makapanak tumot iji abroad into next year. Noad danton ornong ko. Kasano ka makapasar iji abroad iti kasta galad mo? Papa? Amangan kindimat no kanayon nakangaong tantibos mo. Gaputasaan ka ang makaperform na saya at iti trabaho. Papa? Tuladan na Janelle. Uray di agad dadal kayo pa kanayon na nga iso ti valedictorian. Sigamay, puro kulilat. Janos? Di mo lata ko man ingkas kaso dagiti imbaga ni Papa. Nairuama kon ka ni Papa, Janelle. Kan may sa pudnong mat analalaing ka nga miti siya. Dakkel tinagdumanta. Uri naggidanta anayanak. Ay na, saan mo't kat asikat ay makuna anak kapoy. Simple ka lang nga minatao. Saan ka akas kanya kabida-bida. Di nakpakadanagan. Sana kasapulan nga i-comfort nakpay. 25 kon. Duan adikada amang mangag ko dagita ka ni Papa. Iso saanan nga issue dahita kanya? Ngam sigurado ka kagin? Ani mamati kayat mo nga itugot ko ijay Hong Kong? Final ka din dahita a desisyon mo? Well, kunak lang arudan. Sige, sikati makaam mo. Ngam inton si kamot ti agka-incentive. Wano inton makaurnong ka. Agpasyartan to ijay Korea, ha? Ay, kat mo na. Di mo't dahita ti may sa kadagiti arapapta. Ti makapasyar iti na duma-duma a lugar iji abroad. Wan, kit amok amatong palday na. Janos, Ma'am? sikat ti ibaon ko iti branch tayo iti Singapore. Ha? Agsagana kanwan? Ang, ma'am, apa ya siya? Anya a klase ti saludsod dayta, Janos? Kuha ma'am. Jak kayat. Amangan nga no jak kabailan. Amangan no, malugi pa ti kumpanyayo. No siyak ti baon nyo mapan iti Singapore. Dakkel nga na project daytoy. Jak sa kabailan, ma'am. Kabaalam dayta, Janos. Kat no siyak tinang pilikin ka. Apay, awan ka di pa nagtalag mo kanyak. Ma'am, pasensya kayon. Ang panagkunakit nakurang pa iti kabalak tapno mapanak ijay. Agbiro kailangan iti sabali nga ibaon nyo ang mapan iti Singapore, ma'am. Angam, Janos. Pasensya kayon, ma'am. Jak kabailan. Kumusta ti biyahe, Ay na, sayang tasaan ka si Murot, Romeo. Sa nabali, tado pa ti sumarono. Masigurado nga do pa ti incentives ang maawat ni Janelle. San ka di, iha? Ay, uwan Papa. Anya ti amo tayo. Ang mga nun ni Janus tumot ni adda incentive na. Awan latam mo ko ni ti dadya tao. Aywan gayam. Ayan ngay ni Janus, Papa. At iti trabaho na. Kinuna naman itay nga overtime. O sige Papa, Mama. Urnusag pa'y dagiti gamit ko. Adamat la ka di pasalubong yung kanyak. Taimbilin ko a ref magnet, Juliet. Ada ka di? Siyempre, ada. Amok ngamin a koleksyon mo dagita. Iso agim matanga. Magyaman ha, Juliet. I can stand to fly. I'm not that... Hoy! Ha? Ay, makakigkigtot kami. Ano tararamidam dito silid ko? Anya ginamwa? Nga, anya? Saan mo kanu nga inawat ti promotion mo nga agpa Singapore? Ay, dayjay. Ay, uwan, jak inawat. Ngam apay, sayang ti oportunidad. Ay na, anya ka kadi. Singapore dayjay. Puro foreigner ti i-handle ko.
Kastamat dagiti tattao a meeting ko. Anagga po iti international companies. Dahit nga rod kat. Sayang. Nagdakkel nga opportunity. Saan nga amin kat maikan iti kasta at tsansa. Ay, Diyos ko. Maipakitam kumamatan kin ni Papa analaing ka. Saan ka nalaing, Janel? Saan ka fit iti kasya trabaho? Naragsaka ko niti kastoy trabaho. Kontento ako na kastoy kapintas ti trabaho dito Pilipinas. Ay, anya ka matan, Janos. Anya ka kadi ang klase ti tao. Sigurado saan da ka nga ikan iti kasya nga offer. No saan mo akabailan. Guston, matitilang ang tilapayag ko kun ka. Tinasayat. Istorya man kit di. Idinapan kayo di Hong Kong kan ni mama. Yakamukan ka. Makapasurun ka ang kasarsarita. Oh, may promote ka manen, iha. Talaga proud akan ka. Thank you, Papa. No, kasta dakdakalan ti obligasyon mo. Wan nga rod, Papa. Iso ka sa pulak ti ag double effort. Oh, sigama, Janos. Papa, kano ka matamay promote? Manunatawan mo iti trabaho. No anya ti posisyon mo dinang rugi ka, isupay laging kaita. Diya ti may promote, Papa. Ano niya? Okay ako niti kastoy, Papa. Ay, unay kamatan. Kontento ka niti kasta posisyon mo. No awan sa pay urnong mo ta nagbasit sa amat ti sweldo mo. Romeo, husto daytan. Adda tayo iti sangot ti makan. Da ito'y tumat ngamin nga anak mo. Romeo, Ni Papa Mat, husto ko man dayta. Ay, kontento ka niti kasta trabaho, Janos. Saan ka ginastusan iti panagadal mo? Tapno kasta lang ti maragpat mo, ha? anya ka kadi Romeo. Kunakmat, adda tayo iti sangot ti makan. Pasensya kayo, Papa. Sorry. No, Jack, maabot ti standard yo. Dahito iti tandanam, Janos. Awan anak ko anak po iti pakinakam na. Nawatam. Janely, adala man ti rabi eh. Apa, di ka pala maturo. Papa. Adda ko makayat ko nga ibaga kada kayo. Anya na ita. May papankin ni Janos. Apa ni Janos? Amoyo ka di ang mapromote ko man iti trabaho na. Actually, ijay kumapay Singapore ti pangipanan ti boss na. Iso ti mang handle iti office de ijay. Ang di na inawat ti offer. Ay, nakapoya talaga ti panagpampanunot ti kapsat mo. Ay na papa, ikatin nyo kumanday ta pa nagsasauyo kini Janos. Saan anak kapoy ti kapsat ko? Ay, pudno! Adayo nalalaing ka nga miso. Agkambal kayo, ang madayo na sirsirib ka. Talaga dakal tinagdumaan nyo. Papa, saan da kami kuman apagdiligan? Papa, agduma kami kini Janos. Ngamket di, agpada kami nga adda kabailan na. Wano mako na at talento. Saan lang ang asyak tinalaing, wano adda muna. No ararigan, nalalaing paikit din ni Janos ngam iti siya. Iso na laang tadi na kayat nga agawon ti atensyon nyo. Simple laang ngamin atao ni Janos, Papa. Napukawan sapay ket din iti talak iti bagina. Takanayon nyo mat ngamin nga ibaga anak kapoy kan nakapsot. Ngawan amuna, ket daytan tinaimula iti panunot na. Iso nga uray adda ko man napimpintas nga offer iti trabaho na. Di na awatan. Ngamin, ti amuna, ket talaga adi na kabailan. Nakwa, iha. Papa, agkabsat kami kini Janos. Saan da kami kumaapagbalinan nga agkompetensya. Ipatpatag ko ti kambal ko, Papa. Kadyak kayat asaan aparehas ti trato yo kada kami. Agpada kami nga anak yo. Iso asapay ko ma, tapatas ti panangipatag yo kada kami.
Janos, once in a blue moon lang adumting tikas nga opportunity. Jack nga rod kaya't insan. Okay, dito yan. At dayta ka man na minsan. Ay, daytan jikon kunakan ka. Idi mo, binagaan na ka ni boss tayo, amayasan ka di Singapore. Ang hindi mo kinayat. Dakabalan ti kas siya, kadakal ti trabaho, insan. Ita, di mo manan kayat. Sayang, insan. Libre 6 months training, iji abroad. Na makalpas ka di training. So, sigurado ma-promote ka itinangat nga to a posisyon. Dumakal pa di sweldo. Kaya nando ti agbalin nga incentives mo. Insan, career advancement daytoy. Di mat ko na makayat mo ti makawarno nga dagos. Kaya saan ka kadi nga agar arapaap ang makapan iji abroad? Nabayagan dito ang arapaap mo. Sana yan, insan. Akadwam ti kambal mo. Insan, dakil atulong dito ikan ka. Hindi mo paluspusan. Sayang. Sigurado secured to mo ti future mo. No bilang lang. Oh, Janos, umuna ako na rumuan, ha? At ngamin meeting na. Masapol ang masapa ak iji opisina. Sige. Oy, tay balon mo. Ang mga numalipatan manan. Ayun, gayam. Amom, the best ka talaga akambal. Iso nga ipatpatag ka unay-unay. Inak manan paggigilan, Naka-reserve iti agbalin a girlfriend ko dayta niya. As if ever since awan pa'y inyam amom ang nagbalin a girlfriend mo. Ay na, nakado ka manan. Alam ki din ti balon mo, taingkan. Ang mga numaladaw ka iti meeting mo. Yes, sir. Mapanakon. Janos, iho. Ha? Papa? Dahito iti usut mo itawan. Ne, anya dahita, papa? Kas makita mat. Long sleeve. Kagat-gatang kulay ti dahita. Plinansya ni mamam. Papa? Dahita ti isut mo kat ibagam iti boss mo nga awata mo ti offer na. Ha? Kasano yung naamuhan, papa? Kinasarita na ni insan mo adan. Hinuna na adi mo manan kayat nga awatan ti offer nga training kay Diabrod. Pa, amangan nga mino, anak ko. Sorry Pakawanan na kumano ka na yun ka tagtagibas si Ten. Yan ikumpara ka ni Janelle. Di gamin kayat ko, ket mas ag-effort ka pa'y. Diyan mo, amadigayam tinagbalin a resulta na. Tanapukaw mo ti panagtalag mo iti bagi, mawano ka ba alaman ako? Iso sorry, Wen. Papa? Amo ka na laing ka. Kaya deserve mo dayta a chance. Iso pangasi man ako. Awata mon ti offer da kan ka. Manipod idi Miss F, nagbalin kamin anasinged iti anak ko. Masansan ti panagbanding mi asang kapamilya. Masansan ti ipapanda iti na duma-duma a lugar iti abroad. Pasaray ikuyog da kami met nga agasawa. Ngam gapo ta agsalog met ti pigsami at dadag iti gundaway nga kayat min ti agbati dito'y Pilipinas. Ngamin, marigatan kami metten nga agbibiyahe. No addaman pagbababawyak ita, awan sa bali, no diti panang tagtagibasit ko iti anak ko, nga rumbang nalaeng, apanang papigsak ko ma iti pakinakam na. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, tuy pagayam mo, Romeo. Ken ka pagayam, Romeo. Kas naganak,
Datayo ko matirumbang amang tarabay, kabayatan ti panagdakkel dagiti anak tayo. Datayo ko matirumbang amang papigsa, iti pakinakam iti anyaman nga aramiden da. Datayo anaganak ti mang suporta, kadagiti amin a plano da iti biag. Ngamin, datayo anaganak ti pangalalaan da iti pigsa kan kirad ti pakinakam da, tapno sarang tenda, dagiti panubok iti biag. Alakastan pagayam Romeo ket pagyamanak unay, ting ka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat kan mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag, adiyon to pulos malipatan, ang nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income ornosan, kan idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo amin papagayam, naragsak nga ingkay panagdengdengeg, makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Ti pakasaritaan nga inta ikan biyagita, ket nagapu kanipagayam tayo a Hazel, manipod sudipen Ilocos Sur. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngailingad na kumalatan itinagan a Hazel. Agnanaed kami ita dito'y sudipen Ilocos Sur. May saak met kadagiti naayat adumdumngeg kadagiti drama nga ingka ipatpatangatang dito'y YouTube. Ket pakaragsakan mi unay, gaputa saan laangan nga iti radyo ti pakadenggan mi kadagitoy a programa. Sapay kumata itultuloy ti agaramid pay kadagiti adu a drama, iti kastakat adamat dengdenggan mi iti inaldaw-aldaw kabayatan ti ingkam panagtrab-trabaho. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko nga ibinglay tinagbalin apadas ko, ket sapay kumata mapili yumat nga idrama to'y pakasaritaan ti biag ko. Adda idi kaayan-ayat ko, iso ti makuna a first love ko, iso nalaeng tanagsakit daytoy ket nasapa nga insublina ti bulod na abiyag. Talo atawan mi met idi anagayan-ayat ken ni Charles, nakasingsingpet ni Charles, adda aminan kenkwa na agalad ti may sa alalaki, abirbirukan ti may sa ababae. Inayat ken inpatag ko ni Charles, itinalablabas pay ngem panangipatag ko iti bagik. Kasta unay aliday kan sakit tinakam, tinariknak, gapu iti ipupusay na. Ngem iti likudan dagitoy apasamak, adda may sa atao anangan andingay kanyak, iso ni Elmer, best friend day di Charles. Ketap no nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Husto ko man dahi pa nagsangsangit mo, Hazel. Bye-bye anak ko malang, Elmer. Kaya't ko nga ipapas ti marikrik na.
Nagsakit. Aging gaita. Kasladyak pa ilang kabailan nga klunan nga awanan ni Charles. Maawatan ka. Maawatak ti marikriknam. Amok ka na sakit. Amok ka na sa ti pagdaldalan namita. Hanggang pangasim, padi mo kumabaybay ang tibatim. Kan may sa awanan ni Charles. Panawan mo tayo tapno lipatam. Ti kasayatan nga aramidam ita. Ag-move on ka. Iti kasta, makarugi ka manan. Kasladyak kabailan na lipatan ti lalaki nga inayayat ko iti kastaunay. Sigamot lang ti marigatan, iti kasta nga aramidam, Hazel. Gusto nan, basta kanayon mo kumalaglagipan. Nga daklang dito'y sibay mo. Kat di kan tupulos panawan. Sigurado ka ka din iti data desisyon ba, anak ka? Huwag tatang, mariknak nga iayatak mat ni Elmer. Manak ko. Sa anak mo ako muntra, iti ayan ayat yo ka ni Elmer. Iso na lang. Tatingitingim kumapayan na yung bagtirik nam. Tatang, Amang ano asila ti marikrik nam ka ni Elmer. Saan ka nga ayat? anya ti kaya Joshua, tatang. Hazel, anak ko. Agduma ti asikin ayat. Mabalin ngay bagam ita ngay ayatem ni Elmer. Gapaw tamasyan ka ken Juana. Tatang, Saksi ak iti ayan ayat yo iti day di Charles. Amok no kasano ti panangipatagyaw iti tunggal maysa. tatang, dua tawanan tinapalabas, manipod na tayo Daddy Charles. Aklunak nga inayat ko dayto iti kastaunay. Ngam na amiris ko. Asyak matlaang ti marigatan, no agtultuloy ti kastoy ariknak ken kuana. Sa bagay matkit di kasi tinakon-akon na nakaw. Agduma ti ayat ken asi. Sapay kuma, tawan to ti agbalin na parikot iti nagbayatan nyo ken ni Elmer. Panagkunakat awan mat siguro, tatang. Sapay kumangaro na nakaw. Makitak matkit di ti kinasingpot ni Elmer. Natanak nga desisyon. Isaw amamati ak anayas ti agbalin a relasyon niyaw. Ay napasensya kan, Elmer. Naladawak iti oras ang nagtunagan ta. Okay lang, Han. Among madakanayaw na ka nakasagana nga aguray kan ka. Happy anniversary, honey. Ay, wow! May pa-flowers pa si Mayor, ha? Siyempre, mata. Thank you, honey. Happy anniversary to. Nagbiti pa naman niya. Uwan nga rad. Kaslakaan wala tayo di. Ita, 2 taon tan nga agayan ayat. Wan nga rod. Katagyaman na. Ngamin, ada ka akanayon iti sibay ko, Elmer. Amom, nabayagan na kayat ko nga ibagaday ito ikan ka. Tian niya. Asi ka lang ti babae, akayat ko ama ka din na. Aging gatong palbiyag. Elmer. Will you marry me? Siyempre, Agyaman na kay Sel. Amom, pinaragsak na unay. Apay nga rod nga diwa kamit lang. Ha? Ako, di ka na nga. Okay ak lang, ani. Luwan niya ragsak da ito eh. Kanuray na masaktanak man. Adayo anapat pataglat ti panagayat ko kan ka.
No kasta, engaged kayon ka ni Elmer, friend? Wen, friend. Ay na, maragsa ka unay para ken ka, friend. Kablaawan kayo ka ni Elmer. Kamaudyanan na, agkalay sa kayo matlaangan iti mabiit. Agyaman nak, friend. Ammom, friend, ure kas dyan tinapasamak kada kayo iti Daddy Charles. Makunak anagasat kalata iti love life mo. Ha? Pagkunaamot, friend. Ngamin, nakasarak ka iti kas ka ni Elmer. Ha? Pudno anapukawan ka. Ngam panagkunak kasla subsubra pa iti naisukat. Wino dimtengkin ka. Ang talaga ka di anamin pinsanan analipatam day di Charles? Anya ka kadi, friend. Wen ko naklangarudan. Ni Elmer itantay ayata. Isu ti amin ko. Isu ti biyak ko. Sigurado ka, friend? Ha? Ni, anya ti kayat mo asawan. Ha? Ay, kwa. Awan matkit di, friend. Basta naragsakak para ken ka. Katsapay ko ma, taagtultulo yan, tinasaya at alinangan nyo ka ni Elmer. Kan sapay ko ma, tapod no analipata mo day di Charles, friend. Hindi ka nga din nagsangsangit, honey. Jacket, makita ka kasta. Diyak ka ba ilan na mapukaw ka, Charles? Lawanak tuman iti sibay mo. Amok nagnanayon mata. Tikadak kita pusom. Saan ka di? Hazel, honey. Charles. Ay, ayatan ka. Unay. Hazel, Charles! Charles! Saan din ang panawan? Charles! Hazel, agreeing ka. Apay, anya ka dito mapaspasama ka na. Elmer, pasensya ka na. Nagtagtagay na bakla. Hindi ka di man ang Charles. Antay ti danom. Uminom ka, tapno mabang aran tirik nama. Agyaman nak, Elmer. Ala, ituloy mo ti maturog. Iti kasta, makainan na ka. Amangan mo bandog mula dahi ta. Agawid akmutan. Umayak tumanan inton bigat. Apay akas lagsasadot madnil marapi manaw idirabi ay anak ko. Nagapa kayo? Ha? Ni, saan matatang? Ay, naglaw ko nga may nakasla sa balit ti Jarna. Kasla na unag ti pampanunutan na. Tatang, Apay anak ko. anya nga tati kayat asawan ti kanayon apa nagparik na ni Charles kadagiti tagtagainak ko. No kasta, natagtagay na mo manan ni Charles. Wan tatang. Nalabit nga iso ti kanayon apang panunutan ni Elmer, tatang. Apektado nga min unay no may papankin ni Charles ti saritaan. No may papaniti dayta. Saan ko man ngagpapiktaw? Apay pagimunan na pailang ay at itaaw nga awanan dito'y lubaw. Tatang, Para kanyak, awan ti kay papanan, dagita tagtagainap. Bunga la siguro tinalabas a panagpampanunot mo dayta, anak ko. Ang mga nukurang kala iti inana. Di mo nga minlabsan tagpanunot unay. diyak manam mo, tatang. Kasla mariribu ka na unay. Awan ti rumbe nga pakariribukam kadagita tagtagainap mawanakaw. Awanan ni Charles dito'y abiyag. May relax mo kit diti panunot mo. Tanay, umadanin ti panagkalay sayo ka ni Elmer.
Ay ayatan na kadimot lang, Hazel. Siyempre, Apay sakti pinilim. ngamin, nakita kan kadagiti birbiro kak iti may sa lalaki. Inayat na kadi. Tapno lang malipatam ni Charles. Elmer, amo mo't dagiti ng labasak. Saan ka di? Siya tagsalsalodsod sana ya. Sungbatan pa'y tisalsalodsodak. Elmer, Ay ayatan pa'y lakadi ni Charles. anya ka ka di, Elmer. Apay kas tamat ng dagiti bagpagam. Ay ayatam kadi pa'y ni Charles. Saanan? Nabayag kun alinipat ni Charles. Sigurado ka kadi ni tirik ng kanyak. Talaga kadi nga ayatan na kon. Wan, ay ayatan ka. Ngamin, sikat ti amin ko. Sikat ti biyag ko. Ay ayatan ka. Ngamin, sikat ti nang bukal manin iti kinatao. Kalpasan dagiti liday ang naglabasak. Ay ayatan ka. Ngamin, di nagpulos pinanawan. Kanayon ti kaadam iti sibay ko. No bilang agsublipay ni Charles. Asin na ti William. Iso, wano siya. Elmer, amumat asanan ang mapasamak dayta. Saan ka di? Sungbatam ti salodsod ko. Asin na ti William. Iso, wano siya. Anya ka di, Elmer. Aping aramidam ti kasto kanya. Basta sungbatam ti salodsod ko. Iso, wan, ni Charles ti Pilyat. Dayta ka di ti kayat mo ang mga gana. Ni Charles ti Pilyat, nawatam. Asin wak ngarod kan ka. Anya ka di, Elmer. Kanayon mo kumalaglagipan nga dakla dito eh. Adakla ang amangay ayat kan ka. Ket jakto pulos mauma amang iparik na itidayta. Asi ka lang ti babae ngay ayatak. Uray sana siyak ti pinilim. Ay na, Elmer Barok. Gusto ko man dayta apan agin ilong mo. Manon nga aldawa kasta ka. May benta kumana na. Kahit kung ipapas di sakit. Marikrik na. Sakti ka na nga daitis, ibay na. Sakti ka na yun mga nandingay kan ko na. Sakti agdama kayan na yat na. Kanagkalay sa kami iti mabit. Ang mabay. Abay aday joy pala. Charles ti pinili na. Abay. Elmer, anak ko. Nagsakit. Nagsakit. Ti parungong ko. Kasla madudog ti puso kiti sakit na. Abay asak pa'y. Abay nanak. Ay, husto na anak ko. Kasta una yun na barita agdal na ka kuma. Di ka aglaaw-laaw. Kababain ka dagiti ka aruba. Awan di biyang da. Ngamin, di damo di. Marikrik na. Di damo. No kasanok kasakit. Ti mapaspasala kita. Gapulangit ti maysa na tayo. Wala nang. Karibal ko ti maysa. Tawa na bayagan na di maga. Elmer. Abay nga isupay lahat pinili na. Katadak mo lang dito. Abay nga Diya ka muna niya ti parikot yu kinihisan anak ko. Ngamnoan niya man dayta. Panagkunakat na sa isaya at no pagsaritaan yu anaymbag. Saan a solusyon ti panaginom iti parikot yu anak ko. Anak ko, saan arumbang apagimunam ti tauan at tayan? Sikat yagda dito'y. Da kayo ti kanayon nga agkuyog kinihisal. Isu asika nga ruday ayatan na. Saan? Panakibutas na lang. Ay na anak ko, saan ko maatila pampanunutam?
Tinasayat nga aramidam ita. Kat kasaritam tinopyam. Agsarita kayo itinalapat. No kasta, friend. Talungal dawon nga awan-awag kan text na Elmer ken ka? One friend. Kan saan matan anap-napan iti balay. Nalabit nga agpalpalam may islang da, friend. Di ka kadiuna agdanag. Amok nga awagan na kan tumatlaang. Nasaktak unay tirik na friend. Si kan tumat ngamin. No apay mat ani Charles ti pinilim, idi pinagpili na ka. Natural ang masaktan mo't di tao. Diyak mo, friend. Diyak mo talaga. Mariribukan ako na Ay, jak man amukin ka, friend. Pinilim kit din ti tao nga awanan. Insukat mo iti tao anangan andingay kan nangay ayatken ka iti kastaunay. No amumla kumano kasanumat kasakit kanyak dagito ang mapaspasamak, ani. No amumla Ay, nagsakit. Diyak ko namunon niya ti aramida. Maasya na kunay kin Elmer. Ang kasano ang malipatak ni Charles. Oray ni Elmer ti ada itisipay ko. Ni Charles lang tamat tilinaon ti puso. Anya ti rumbang nga aramida. Charles, at tuyak iti sangwanan ti tanong mo. Agpagpakaasya. Asa pa'y kumataytad mo tinananay away-awayan. Di da kami kumanriribukan pa'y kinelmer. Ang moment no kasano ti panangipatang ko itikan ka. Ang pangasim. Napalubusan na kuman nga agayat iti sa bali. Manipod kita. Itanam kon kan lipat di ayan-ayat a binukal na. Itikas na. Ang makarugi ang matan. Ang talinadlangan kinilagip dagiti napasamak iti nagbatan ta. Ni Elmer itan ti ayayatan. Ni Elmer itan ti biyag ko. Ngamin, iso tinang bukal iti kinatawag manipod pinanawan na. Hazel. Elmer. Napanak iti balayo. Tapno kasarita ka. Ket, naibagat ya, ma'am. Ti sasarongkar mo iti tanam ni Charles. Iso sinurot ka. Elmer. Amangan na ti pampanunutam ka. Pakawanan na ko makadagitin sa usawan ko. Iti napalpalabas ngal daw. Pasensya kan. No pinagpili ka kada kami ka ni Charles. Amo ka sana rumbang tinaramid ko. Itala na amiris ko. Asa na rumbang apagimunak. Tibay sa tao nga awanan dito'y abiyag. Awan rumbang nga ikidawam iti pamakawan, Elmer. Maawatan ka. Kan may sa adamat basol ko. Iso akidawak mo iti pamakawan mo. Ikarit. Manipod ita. Itanam kon kinilipat ti anyaman nga adda kada kami iti day di Charles. Itikas na. Agbalin anaragsak ti buklan ta ang pamilya. Agyaman ang nakasta, Hazel. Ket, ikarikmot kan ka. Nga agbalinak anasayat nga asawa. Ken ama dagiti agbalintungan nakta. Ay, ayatan ka unay-unay. Ay ayatan ka matunay-unay, Hazel. Sikati amin ko. Sikati biyag ko. Ikarigadi kan tupaldangan. Ipatpatag ka unay. Taon 2020 idinagkalay sa kami ka ni Elmer. Kat ita, adan may nga anak mi.
Normal iti agasawa ti adda di na pagkinaawatan, ngem kaasi ti apo, maornos mi metla ang adagos no kasjay nga adda pagrikyaran mi. Aklunak nga ididamo kat narigatanak amang lipat iti Daddy Charles. Ngam iti panaglabas ti panawen, ininot analipatak. Kat inpamaysakon ni Elmer iti biyag ko. Nang runa idi addan anak mi. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Tuy pagayam mo, Hazel. Ken ka pagayam, Hazel. Ada oras wenno panawon iti amin abanag, pagayam ko. Di ka sumurek iti may sa relasyon no ammom asaan ka pa'y naka-move on, iti mo na nga inayat mo. Ngamin, masaktan laang tirik na ti tao nga agay ayat ken ka. Di napalabas kat napalabasan, kaya't naasawan nalpasan. Aramidam kit di daytoy nga inspirasyon tapno bumangon kan mga barwanan. Naragsak man kan saan, pagyamanam, ngamin nagbalin daytoy aparte ti biag mo, iso na laang taan matan iti daytoy abiyag. Iso nga rumbang na laang nga rod nga itanamon kanilipat. Kablaawan kayo kani Elmer, gapo iti nabaligi a panagpamilyayo. Sapay ko mataag tultuloyan ti kinaragsakyo. Alakasan pagayam Hazel, kat pagyamanak unay tiing ka panagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. In your nose para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.